teen propagandat . Ütlen teile , ärge passige kodus , tulge Rakvere teatrisse ja vaadake ära etendus Gravitatsioon . miks ? Põhjuseid on väga mitu , te näete väga kihvti näitlejamängu . Noored inimesed , kellel on vanadekoduni veel minna ja minna aastakümneid , suudavad kehastada oma tulevikku väga ehedalt . Teiseks , me näeme Rakvere , nii-öelda vana Rakvere teatrirahva ühistööd , keda ma vanaks pean , Raivo Trassi , Arvi Mägi , Riina Vanhaneni kunstnikuna , et Raivo Trass on teinud lavastuse ja Arvi Mägil on väga uhke roll füüsikuna , kes on vanadekodusse sattunud . See on lugu koduootusest , võib-olla natuke ka lootusetusest , aga kui midagi ebatavalist juhtub , võib ka elus midagi positiivset tulla . aga ei pruugi . tulge vaatama !